Katsui ko. Kamusta po kayo dyan? Happy birthday po. And hello din po sa mga tao dyan sa Cebu, Seminario. Hello. I love you all po. Sana po magkita na po tayong lahat. Love you. Uwi ko. Andito ako ngayon sa ilalim ng tulay. Ayan. Apo, ayan, namisig mo. Kung saan dito ako natutulog. Ayun, happy birthday, kuya. Thank you po sa pag-idolize. Thank you po sa lahat sa pagsuporta. Thank you po. And, dito, pag-iiyan nyo po sa pag-aaral ninyo. And good luck. See you, love you. Thank you po. Let's bye-bye. God bless. Hi, Kuya Galel! Kumusta na? Hope to see you again! Happy birthday! God bless you! Hello, Kuya Galil! Happy birthday po! This song is for you. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Wish you more birthdays to come. I love you po. God bless you. Enjoy your birthday. Bye! Hello po, Kuya Galil. Happy birthday po. More blessed to come and happy birthday po. Sana po mag-enjoy po talaga sa birthday niyo. Bye-bye po. I love you.